Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ápe ñañepyrũ jeýma ryke'ykuéra ñande programa hérava. Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra, na'áme péina pene angirũ Roy Emilio Vázquez congregación remanente de Israel pegua jepytaso jýva penendive hína ikatu hag̃uáicha jaguata oñondivéi ko versículo 16 de la carta del apóstol Pablo a los Efesios pe jastudia hína ryke'ykuéra peñemoĩkena jekopytýpe peñatõi pene pumbyry popegua. Más 595 985 162 975 ryke'y ha pejapóva pene ñeporandumína. Oĩ alguno este ombou, oh, sí, sí, oĩ oporandúva. Eh, oĩ ojeruréva oración oĩmbaite hína. Pejapónte, pesegínte, ja ñañomoirũta hína ryke'y. Este, avei peru Casemiro pene ofrendami, pende jopói, jakontinua hag̃ua, jaavansa, jahávo. Eh, ha'etéma hína. Eh, mba'éiko hína? Sí, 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 sí. Este, péango eh, jame'ẽmakuri uno, dos, tres, cuatro número. Cuatro número jambohasámakuri la hermanito-kuérape la eh, fuera de, de, de Asunción eh, oporandu va'ekue umi eh, Coronel Bogado-pe jame'ẽmakuri número más 5 95 985 72 42 48 ha chami 0983 796 247. Sí, oĩramo g̃uarã interesado amo Coronel Bogado-pe oestudiasea la Torá-pe ñeorganisa hag̃ua, péva ko número-pe. Ko'ã número-pe peñecomunica. Eh, pépe oĩna hermana Blasia ha hermano Emilio Pedroso. Ha Carmen del Paraná, más, jahechami Carmen del Paraná, 0993 558 714. Pe añemongeta Antonio-ndi, hermano Antonio-ndi añemongeta upépe ha eh, peñecoordina peimérõ Fran, eh, Carmen del Paraná rehe. Peikuaaseve, peestudiasevérõ la Torá, umíva ko'ã doctrina iporãitéva, peñecontactáta hendie. Encarnación, eh, 0985 77 20 72, 0985 77 20 72 ha 0985 82 28 59. A Pastor Luciano Báez con su esposa mba'apo upépe hína Encarnación-pe avei ombo'e Torá. Oĩetéma Ciudad del Este-pe oñecomunicarã 0994 112 714, hermana Elisa-ndi. Cualquier cosa peĩrõ peikuaasevéramo peĩ hag̃ua en contacto, katu hag̃uáicha peñemoĩ en contacto. Ko'ã ha'ehína la ñande angirũkuéra congregaciones de ombo'éva hína la Torá. A cuatro, ko'ág̃a la jarekóva hína la inumerokuéra. Ha fuera de Asunción lo mitã oje'ure akue. Hasta ahora. Ág̃a oñesumave ohóngo, ág̃a ikatu ñande avisave hikuái ha jamoĩ la número. Ha ñande aguyje ahí congregación Betel, upépe ojepytaso ha omba'apo mbarete Jaguépe g̃uarã hína ha ñanepytyvõ ahí ko tembiapópe Roe Sergio David. Ha péicha avei este ifamilia ita'ýra umíva péicha enterovetéva omba'apo mbaretejoa hikuái. Ojapo hína pe video ñane g̃uarã jahupi hag̃ua Facebook-pe ha YouTube-pe. Péicha avei ojapo hikuái hína omyapesãi pe audio ka'ay ha Torá a través del sistema Radio Guasa ñande jagrava avei hína ha'ekuéra ombohasa avei enterovetévape. Oĩetéma upéicharamo peteĩ abrazo mbarete porã rompe espalda enterovetéva che rendu avei hína toime toimehápe tapeime tapeimehápe ha'etéma hína. Bueno, jakumplírõ hína upéicha. No, iñimportante ko'ã número jambohasamimi ã táva kuéraipi sapy'ánte ohendu alguno ha he'íva ku tapicha ko kueheve iñimportante jareko porque a veces ko ña ñahendu innovedoso ko'ã jaikuaaseve entonces bueno a veces valle pe oĩ ra'e la ko'ã ontendéva ombo'éva entonces japeguerekóma la número. Oĩetéma Efesios. Carta del apóstol Pablo a los Efesios, verso 16 del capítulo 2. Muy bien. Jahecháivo hína ra'e ahekamívo la che Biblia abuelito'i. Atopa ha akompara hína gui la pe ótro traducción. Upévape katu ñande'iveiete ndéma oĩ la léi rehegua mba'eve oĩ. Otra kosaite oĩ he'i ra'e che. Ifalta che a la buena traducciones-kuéra. Upévako che la amyapesãimba la Biblia ápe. Oĩmante algo alguno ág̃a la otraduci porãmíva. Péa, péa ko Biblia'i péango are guaréma hína péa. Ápe la itítulo oĩ he'i Jesucristo marandu porã he'i hese. Ha péa aipuru jepi ai, pero péa amaña hese kuri ha a la fin de chamigo ja pe otro, pe otro kuri ohundipaite la léi. Pe otro ohundipaite la léi kuri la pe guarani megua. Ni jajapovéima oĩ kuri ha péa katu ni nemandu'avéima oĩ hese. Pero oĩva ko léi deprovechomía, ja jenohẽta chugui léi deprovechomíava. Upearã jarekógui la ñande jaestudia ko'ã mba'e, ko'ã doctrina pura, ñaime bien fundamentado en la doctrina de Yahshua HaMashiach ha jareko la ñande traducciones, jamo'ẽ chupe ñande traducción madre, péva ko gala, mba'éiko la ha'éva ko Biblia BIM, justo abrí ave hína py'ama jaestudia hag̃ua Efesios ha ahecháma la Gálatas he'ive ahí. De tanto que la Gálatas lo mitã oporandu che ahí ya opytapáma grabado che akãme. Bueno, che aipuru péva como la oporandu va'ekue che hikuái la ndéngo ikatu reiporu, chéngo nda'éi pemombo hag̃ua kuri la Biblia ni peteĩ. Ni una edición-pe che nda'éi kuri pemombo hag̃ua pemboyke hag̃ua la pende Biblia, ndapeikuaamo'ãingo mba'eve porque mba'éicha pejapóta la Biblia'ỹre. Pe, che al contrario, che mba'éichapa alguno la ombohasa vai la informe ohendu vai. Che ha'e pembopererã rãngo la Biblia pende resa renonderãme. Che voíngo ajejure jepi oyente la oiméramo perekoreirõngo algún tipo de Biblia pembou che ta completa la che stock ápe ha'e jepi ha mba'éicha pe che ha'éta upéicha apéi ha'éta jey no pemombopa che nda'éi ni un momento. Che lo único ha'e akue la péa ko Biblia Israelita Nazarena che aipuruha como referencia ha porque oreko la traducciones más confiable, las traducciones más originales y más confiable. Upa la che Biblia madre hína péa, péa la che Biblia madre, Biblia padre jamo'ẽ chupe ja péa la che siempre arrevisa jey aleepaitérõ umi otro versión kuéra ha pe ultimoitépe arrevisa jey péa jahecha maitéva umi versión pa la ohovéva hese. Alguno ni uno oĩ. Ha mediante péa ko Biblia che aikuaa la ojejavyha ha porombo'e hína upéicha oñeaprende. Entonces, che nda'éi maveteve, che nachemandu'ái ya che corregimína, alguno la oimépa ha'e ra'e pemombopa hag̃ua la pende Biblia. No, por favor, no, ha parã oñañopytyvõ, jakorregíta ndéko la oĩ vaihápe. Parãngo la ñande estudio, parãngo péva estudio exegético, la correcta traducción, la correcta interpretación según su origen hebreo hína péva ñande la jaestudiáva. Ndaha'éi cualquier, cualquier cosa hína la jaestudia. Upévare ko la idiferente peẽme hína la pehendúva. Ah, oñeha'ã alguno okontradeci la oĩ, pero ni uno ne'ĩraiti hasta ahora ñañepyrũguiete pe completo, los ciento, ciento, edición número 111 ko'ág̃a. Edición número 111 hína lo mitã. Ha péva ko edición número 111 peẽ ndaipóriti orrefutáva ko'ã doctrina verdadera. Ni peteĩ ndaipóriti orrefutáva. Oñe, oñeha'ãmimía oĩ, pero no, no ganái hikuái la, porque no presentái la versículo bíblico, sino idea nde. No, nde la egana hag̃ua, nde la errefuta hag̃ua la nde rapichápe, la oje'equivocaha ehechaka hag̃ua chupe bíblicamente he'ise la refutar. Ehechakáramo nde la nde versículo bíblico moõpa oĩ, mba'éicha la refuta. Che, por ejemplo, ko'ã ambo'éva ha che ajavýrõ, peẽ peheka versículo bíblico ha peje che na'áme oĩ tal cosa ha nde ere lo contrario, ejavy, refutávo. Héẽ, pépe si aki'ĩma, ha avy'aiteíta avei. Porque oĩta la oĩta la chembo'éva che corregía. Héẽ, pero no, che no, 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 ko'ag̃aitépe ndaipóriti kóa ko doctrina-pe ne'ĩraiti ñande refuta. Porque ndajajavýiti hína. Héẽ. Ha otra cosa che nda'éi ahí la pemombopa la pende Biblia aja. No, ñañopytyvõ hína. Sí, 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 sí. Sí, aha topa areko la Biblia, arekopa la che Biblia y abuelito'ikuéra de guarani. Che la Antiguo Testamento la ndarekói la guaraníme ha'e kuri. La internet-pe ko remboyjýta. Pero che ande péicha la he'íva ku lo mitã la ejarai peka ipekáina. Ápe he'i henói péicha che aipota. Ha la oimérõ pereko hína ha pereko rei róngo perukántema ñande. Oĩetéma. Aclarado upéicha upéva. Ahora, ah, no, pero si hay otro, si en otro grupo enseñan que esas Biblias hay que tirarlas, ese es otro grupo, porque che nda'éi upéva. En ningún grupo inclusive yo dije eso. Que tiren su Reina Valera y su Biblia católica, yo no dije. A lo mejor en la, en las congregaciones donde ustedes están, a lo mejor he'i peẽme la pende pastor la Biblia católica pemombo hag̃ua otras cosas. Pero che nunca nda'éi amave pemombo hag̃ua Biblia. No. Bueno, este, mba'e pemombóta. Upe che léi kuaa Jakorregíne hag̃ua jahávo, sí, upearã oñeime hína. Lastimosamente hetaitei parte oje, ha ko'ág̃a japillaháicha, por ejemplo, jarrevisa versículo por versículo, alguno oreko una cosa, otro he'i michĩmi, otro he'i mombyryve, otro katu he'ipaite, otro katu nde'iriete voi. Ha pe ñamaña la más original-re, la ñande Biblia padre madre-re. Ndogustamo'ãi jeýva lo mitã meve hína. Biblia cabecera jamoĩ chupe, ág̃a che ja'o jeýtama idólatra he'íta che mo'ã eñembotúva Biblia-re he'íta che. Ah, ndofaltái. Che ojetopaséi moõpa che jopýta he'i. Bueno. Verso 16. No, ya aclarapáma ko'ã verso 16. Mediante la cruz reconciliar con Dios a ambos en un solo cuerpo, matando en ella las enemistades. He'i Yahshua HaMashiach rehe el apóstol Pablo, Efesios 2.16-pe. Porque 15 ko ya, ya entendéma kuri, que oaboli hague ho'ópe, ivídape, hekovépe, allá, ha iñemanópe avei, la umi rito-kuéra osimbolisa va'ekue chupe ha'e ou mbogue. Bueno, ha ojapo hague peteĩ peteĩ pueblo umi dos pueblo-gui. Ha ápe oñepyrũ jey oñe'ẽ jey la emañamína che irũ ápe. Oñe'ẽ jey la a ambos en un solo cuerpo ha aje'íva ñamaña hína ja ambos, dos pueblos, ambos, dos, mokõi tetãgui ojapo uno. Ha máva mba'e areko la he'íva pépe ja. Entonces, jahechamíko ñande Biblia cabecera-pe, péicha ndemaipurúta ko'ág̃a porque ág̃a ha'e jey ñande Biblia madre o padre, idólatra tuja igual he'íta che Jahechami ave. También reconcilió con Elohim a ambos en un solo cuerpo, o sea, ambos, o sea, dos pueblos apartados, oñerrivalizado. Uno, ¿a quién se refiere? No, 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 acá no habla de la iglesia, no habla de la iglesia y de los judíos. En el 2.16. Posiblemente el apóstol Pablo habla de la iglesia y de los judíos que no aceptaban a los cristianos, nada que ver. Nada que ver. ¿Por qué? Porque ñande ñantendéva que oĩ va'ekue pared de división entre el pueblo escogido de Yahweh, que era uno de los pueblos judío. Ha ha'ekuéra kuri hetaitei ombopretexto omolío ha inclusive ndoaceptaguasúi voi, algunos ni ndoikéi'arã voi umi gentilekuéra rógaipi aja. Entonces ko'ág̃a, porque péve kóva ko ne pregunta ijapo va'ekue chéve he'áta en contradicción. Porque la nde ere osẽ ápe uno está hablando de la iglesia y de los judíos, entonces ko'ág̃a uno ndéma, iglesia paitéta ndéma vio. Ndaiporivéitama la judío, porque he'i ojapoha uno gui la amo pueblo-gui. Japéa ndeespecifikái che la ne pregunta, pero che antendéta porque nde remo'ãi che ko'ág̃a ñande judiopaitéta avei. No, ápe la ñantende hag̃ua ja judíos que representaba al pueblo de Israel, eh, no, no, no jehe'ái akue la gentilekuérare eh, de todas las naciones. No. Ha'ekuéra omoĩ chupekuéra teitei léi kuri la oiko hag̃ua chupekuéra la judío o israelita aja. Entonces, eh, pe pared de división upéva ha'e kuri aja ha upéva ojenuhẽ kuri con el sacrificio de Yahshua. Ha ko'ág̃a umi judiokuéra orrepresenta Israélpe ha Efraín, eh, Efraín orrepresenta a las naciones gentiles ikatúma oñeuni como una sola nación santa, una nación santa. Péa ohovéta la ilado que la upe otro lo mitã orresponde akue hína que iglesia oñehuntáta ko'ág̃a judíondi ha oikopáta iglesia ndema la judiokuérai, no. Entendiéndose que oikopáta chuikuéra cristiano allá. Ha ápe ndaha'éi denominación la tema. Ápe la problema, ápe la tema oikopa, oikóta chuikuéra peteĩ sola nación, no denominación. ¿Mm? ¿Entendieron? Porque según esta respuesta de que acá va a ser una sola nación, o sea, que va a ser una sola iglesia aún de los judíos, entonces estamos hablando de una denominación religiosa, cristiana, ¿verdad? Pero ndaha'éi la he'íva. Ápe he'i ojapotaha peteĩ nación. Ahora, esa nación que va a conformar las 12 tribus de Israel, porque ahora solamente los judíos que representa a Israel, pero por medio del sacrificio de Yahshua HaMashiach, uno adquiere la ciudadanía de Israel. Me mandu'ápa hína. Upévare nunca ndajasẽmo'ãi pe aiko por lo menos ko versículo, ko capítulo 2-pe siempre ñantende'arã upéicha. Ha ñag̃uahẽta 2.19 hína, upéva nemondyivéta hína. Bueno, entonces, judío, que era una nación santa, apartada, escogida, que representaba a Israel, y Efraín, que representa a las naciones, todas las naciones gentiles que estaban volviendo, que se estaban rebuscando por Israel, se le conoce como efrainita, porque Efraín y isarambipa por las naciones allá. Bueno, oye, gentiliza. Realmente así se le conoce a los israelitas perdidos. Efraín no eso, pero sin embargo, hay 10. ¿No? Bueno, entonces, ko'ág̃a oñeunita, oñeunítama, upéva la he'íva hína upépe, oikóta una sola nación santa, nde'íri una congregación o una denominación llamada cristiana. No, una nación que se llama Israel. Ahora, mba'e ojerregíta, mba'e orrespetarã ko'ág̃a ha'ekuéra como nación santa. La doctrina cristiana? No. La Torá, la ley, los mandamientos que Yahweh entregó a Moisés y que hasta hoy está vigente, menos los sacrificios rituales que representaba al Mesías. Ha peẽ entero mba'e oñecumplíta. Tanto judío como todo lo que aceptan a Yahshua HaMashiach y se bautizan en su nombre, creen en él como hijo de Yahweh y adoran a Yahweh, ya forma la ciudadanía de Israel. Ha ko'ág̃a ñande umi judío-ndi hermano tama, porque ha'ekuéra oroviáta hína la umi judío orovia hína la Yahshua HaMashiach-pe. Ha oheja la irritual-kuéra, la oheja la icostumbre, oheja la idoctrina de hombre, oheja la hi'obra de la ley, la iTalmud, la ikabalakuéra, ha solamente opracticaba la mandamiento de Moisés y la fe en Yahshua HaMashiach, ahí nos estamos convirtiendo en un solo pueblo escogido de Yahweh, una sola nación, la Israel de Yahweh. Oúta Yahshua ohupi, oiporavo, oreko hendie, omenda hese, orreina hag̃ua hendie. Pe asi. Ndaha'emo'ãi ke la judiokuéragui oikórã cristiano. No. De los judíos y de los gentiles, de los efraimitas, como se le conoce a los gentiles hoy día, Oikóta ñandehegui peteĩ nación, un solo pueblo. Péva la he'íva upépe. Nde'íri una sola religión. Eh, ha'etekóta tipo nuevo orden mundial donde mamo jaháta chugui. No. Ápe oikóta peteĩ nación santa. Eh, ¿quién habla de esta, más o menos, dónde encontramos también esta, esta referencia de esta nación santa, donde el apóstol Pedro, ¿verdad? Nación santa, pueblo adquirido por Yahweh. Y se refiere a Israel. Se refiere a Israel. O sea, no, no, no está hablando de una religión ahí. Bueno, ahí entonces respondido y servido ya este que preguntó, ¿verdad? O sea, no lo por sino más o menos o calculamos la upéicha taja. Y sí, porque se nos ha enseñado tan mal de que, qué sé yo, que los judíos, Israel, están apartados y que y veces a la iglesia gentil. No. No, nada que ver. Es más, opa ojesucede ikatu hag̃uáicha ñande gentilekuéra ñañe ñañeinjerta. Ese es un propósito de Yahweh, que ellos se hayan, hayan negado, bueno, hayan aceptado la fe en Yahshua HaMashiach ha ojeaparta la Torágui. Pero, ojo, que hay una promesa todavía sobre, sobre ellos, que cuando viene Yahshua HaMashiach, ellos se van a lamentar, se van a convertir en masa. Ñande ja ikatu hag̃uáicha Ñandeja ko'ág̃a hína. Upearã ndéko hína. Ndaha'éi jaipe'a hag̃ua chupe lugar. Nadie va a sacar lugar a la Israel de Yahweh. Ninguna congregación, ninguna iglesia, ninguna religión. Nadie le va a sacar el lugar y le va a desplazar a la Israel de Yahweh. Si ñande la Israel de Yahweh hína la conversokuéra. Ha jaha'éma peẽme kuri la mba'éicha rupíva. Bueno. Eh, ah, qué peacha. ¿Qué parte de la profecía habla de la unidad de Efraín, que representa a las naciones gentiles, y de los judíos o Judá, que representa a Israel? Ay, ay, ay. Este, Ezequiel, vea yo anotaira ese, a ese versículo. Me van a tener un poquito de paciencia. Son cosas que pasan. Gaje del oficio. Ezequiel 37, verso 15. Ezequiel 37, verso 15. Jahecha moõ péva. Mi siervo David. Mi siervo David será rey sobre ellos, y todos ellos tendrán un solo pastor, y andarán en mis preceptos, y mis estatutos guardarán, y los pondrán por obra. Esa. Habitarán en la tierra que di a mi siervo Jacob, a Israel, en la cual habitaron vuestros padres, en ella habitarán ellos, sus hijos, los hijos de sus hijos, para siempre. Y se refiere a Yahshua HaMashiach como el siervo David, que será príncipe de ellos para siempre. Y puede ser hasta el 25, que tiene más. 26 ahí, utuiteira ese. Y haré con ellos pacto de paz, pacto perpetuo será con ellos, y los estableceré y los multiplicaré y pondré mi santuario entre ellos para siempre. Y estará en medio de ellos mi tabernáculo, y seré a ellos por Elohim, y ellos me serán por pueblo. Hasta el 27. Puede leer desde el 37, Ezequiel 37, 15 al 27, ya entendés, tama. Justamente ko ya explicaba hína, ko'ã dos pueblos. Esa ndaha'eiha la iglesia ha la judío. No es, no es la iglesia cristiana, ni católica, ni evangélica, ni adventista, ni testigo de Jehová, ni nada. No. No, porque los... No, esa es otra religión más. Mba'éicha Jehová, umíango mormones hína. La iglesia de Jesucristo en los otros últimos días, no, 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 nada que ver. Inclusive ellos dicen que son la oveja que era de otro prado y que ellos... No, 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 no. Nada que ver. Mba'éicha Jehová. No, la oveja que está en otro corral y que van a escuchar la voz de Yahshua son la casa de Israel perdida que están en otra nación de ñandégo hína pea. No es lo, lo va, mba'éicha upéva? Eh, se me fue el nombre de la iglesia de los santos, la iglesia de Jesucristo de los santos Mormón, ndaha'éi ha'ekuéra. No, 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 no. Ndaha'éi ha'ekuéra. Jaconseguía mía la Biblia kuéra ahí. Eh, igustomía la ya, eh, ya, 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 Jaleemi hag̃ua imba'épa ha'ekuéra he'i. Méango mba'épa hikuái hína he'i ahí. Yo sé que en la Biblia de los mormones, upéva che aestudiáma hague. Eh, pero yo sé que en esa Biblia, creo que usan la Reina Valera también ellos. Pero la, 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 la Biblia de los mormones de la eh, ambyasy akue yma arekóicha. Pero tanto que ifantasioso napenavéima hese. Ha tengo mi cuentito. Eh, formaleteí, eh, pepukáta la jaleérõ umía. No, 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 no se refiere a ellos. Se refiere, y justamente acá le estamos dando, MM, Peleemína Ezequiel, ave piko mormones oĩ. Oĩ ko'ápe he'i la iglesia mormónica. Ni católica, ni protestante, ni adventista, ni testigo de Jehová, ni evangélica, no. 37, 15, 27. Vino a mí palabra de Yahweh diciendo, Hijo de hombre, toma ahora un palo y escribe en él para Judá y para los hijos de Israel sus compañeros. Moõive a, hijo de Israel sus compañeros, más a las 10 casas, perdido ñaía hína. Toma después otro palo y escribe, no, para José, palo de Efraín. Ma'ẽmína, y para toda la casa de Israel sus compañeros. Esa, avia pio he'i iglesia cristiana mormónica, iglesia cristiana evangélica, católica, adventista, pentecostal, Dios es amor, pare de sufrir. Ndaipóriva. No. Ña ñande ñañengañareíta puta ha'e akuéi peẽme ha ha'e jeýma oĩ ko'ág̃a peẽme. Anivéna chamígo la religión-re pejeguiáti. Ni cuál religión ou he'i peẽme péva ña ore hína, héẽ péva hína ñande. No. Israel, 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 nación santa, pueblo adquirido, nación santa. Israel no dice religión santa. No, pychĩrõ. Bueno. Está entonces aclarado, vea, servido ya. Kóa ko 2.16 oho hína Ezequiel angete ame'ẽ ñande, ñande versículo. Bueno, a ver, ¿qué más tenemos? Y no, y gusto con la ya, ya respondemos ya las preguntas que surgen allá. Para pues siempre me envía la pene pregunta y cuera se anotada. Ha upéi jatu'úta hese. Ha la ndaha'éi la ko Efesio reheguángo jarrespondéta nde al toque gueve la ótro peguárõ, ko la Efesio peguárõ en hora del programa de Ka'ay ha Torá, upépe jarrespondéta ñande. Ka'ay ha Torá con el Roer Emilio Vázquez. Hendumi. Ay, ay, ay. Jahendu hína Ka'ay ha Torá Roed Emilio Vázquez ndivéi. Ha'éva. Mba'éicha tio oje'e yma ogue ave. No ha ofaltángo ñande la tĩ detalle la upépe. Ka'ay ha Torá Roed Emilio Vázquez ndivéi. Ha Voz en off. Ke aja yma. Bueno. No, ajeapo pa'ũngymi hína porque aikuaase péa ko versículo mba'ére ahẽ upépe amoĩ jeýma, mba'épa jeýma ra'e. Ah, sí, oĩ porã upéva. Sí, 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 sí. Entonces, nueva creación en Yahshua HaMashiach ñaforma vove, entonces jaforma un solo pueblo que es la Israel de Yahweh, ha upévare amoĩ ra'e pépe la segunda de Corintios 5:17 ra. Oĩ porã guare. Sí, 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 está. Pentendéma hína lo mitã. Ko'ág̃a guive jaforma guive la nueva criatura en Yahshua HaMashiach, ñañeñapymi akue, jajebautiza akue hérape, jaguarda o jacumpli los 10 mandamientos y las leyes demás, ñane korasõ ha ñane méntepe, ñaime la nuevo pacto-pe, ja'adora Yahweh-pe, jacree Yahshua HaMashiach-pe, entonces ñande oiko ñandehegui nueva creación en Yahshua HaMashiach ha un solo pueblo santo, escogido, que se llama Israel de Yahweh. Según Efesios 2, 12, 13, según Romanos 11, 17 y 11, 24. Jareko la ciudadanía por la sangre de Yahshua HaMashiach injertado en el buen olivo natural que es el pueblo santo de Yahweh que es Israel. Entendido? Ñantendéma hína lo mitã. A pépe ja che g̃uarã jaexplicapaitéma chupe con toda la preguntita. Ifacilve ñandéve con las preguntas oúrõ la cada versículo upéicha ohe'ẽ mbyve la ñane programa, porque la gente añe'ẽ hína upépe. Oĩetéma entonces. Eh, no, no, péa otro versículo, péa 2.17 pe amigo oñerrepondéta. Eh, pe buena noticia no. La buena noticia no. La buena noticia no fue derribada, o sea, la pared de división, o sea que la buena noticia no trajo división entre los judíos y los gentiles. No. Ya vaya a explicarme por ahí. Ya con buena noticia, claro, después hubo la división, pero la división fue más, pues, al contrario. Ya con vaya a explicar hasta 2.17. O a ver, o sea. Sí, ya me lo va a 2.17 de mañana. Ya me ya pude ver ya ya poco te día Aragua. Vamos a ver un ko programa ha'e hína ka'ay ha tora. Pene angirũ Robert Emilio Vázquez ha ko programa hérava. Ka'ay ha tora. Ajedespedi pendehegui jejotopáta vokoiete. Shalom, shalom.